Princess Cholwe Nkomeshya also pointed at certain government officials whom she alleged that they are in the forefront of allocating themselves pieces of land and building in the forest. Most of this land has been taken by our senior leaders in government, our ministers. We have a list of ministers. Jane Kapata is here, who was Minister of Lands. She has a property here in the forest. Sangwa ati tabakwete ukwakufumya indalama kutwala abana ba sukulu. Okay. Ehe. Echilenga abantu baye nomba bamba okutema efinti. Ehe. Chikulu chemalengesa kutema mitengo. Muntu akalauka na ka problem atemako chani mitengo apangako chibiri, atema mitengo apangako chibiri, apanga marasha. Okay. Kuvutika kwa ndrama. Okay. Chani yo wewe opezeramo ndrama emavuta, so that's why amazuba mitengo. Okay. Nopanga marasha. Fire, fyabe fintu fire, kwali babantu fire, baba bantu fire, kwali bana life in fire, kwa bana life in fire. Ndafwaye kwikala bwino ndenwa ndelya, nombe ifyo tefyo chaba, kano kutebe nkuni kano fye, kano kupanga malasha, ndakwabo kabilo obuchushi, ndafwaye okusunga efimu tinombo mutima uleti nobe. Baza, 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 baza. Mpeniko amenshi, mpeniko mweo. Not insala, peniko mchishi, nshifwayo kulomba ishaine. Nga mwampelelo mshaine. Ndefo kubomba makani nkwata, nomba na nabomba be, be. Nga nabomba uwe upe, be. Kuti nasunga shani fimuti. Nga nafilo kusunga abana, nomba nkasunga shani abana. Nga nafilo kusunga efimuti. Muletina climate change, ife kuno ya yuma damage. Muletino kube fitwaba, umutima lyonse uletila. Baza, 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 bomba, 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 baza, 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 bomba, bomba, baza, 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 bomba, bomba, baza, bomba, bomba, baza. Life inga ili easy, chilaba easy kumona future. Nomba ngokwete pressure lelo, kuti washitisha omusana, washita belt, mulefu wa survive mu future. Ndefwa ya survive lelo, ndefwa ya ntontonkanye pali future, but future kwambani lelo. No wonder nteme ifimuti pakuti mpusukeko lelo. Ifimuti makampani twakwata, takwaba ma job opportunity, tupusukila mukocha malasha. Iyo future kano kubekwite, ngefunde kumwesu bati. Baza, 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 bomba, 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 baza, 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 bomba, bomba, baza, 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 bomba, bomba, baza, bomba, bomba. it up again with a little spice. Better. We are just outside Forest 27 and we are at one of the streams that feeds into the Chalimbana River. You will notice that the stream is hardly flowing. You only have water trickling through. Just a few years ago, 2 years ago, you would have water up to that level. 5 years ago, you would have water up to that level. This stream is supposed to be flowing. Where's the water gone? What's happened to the water? So why exactly is the stream not flowing the way it used to be? Is it because of deforestation? Is it because of human activities upstream? Has someone dammed the stream? Is it legal to dam a stream that belongs to the nation, the entire public? Those are important questions we all need to ask, and we definitely need answers to these questions.